Nase kenyorekemo kurwa se ward ya Gisusu gutoka mebunge ya Nyaribari Masaba ime county ya Kisii abwasi amate omugaka Samuel Machukabuga we myaka emengo kiandani 3 yanyara ko bageko bano mochengo monene anene mono maiga yokwirana kwa omugaka Samuel maiga yokobora asika ke myaka 50 ya etire kurengana n'abamwabo Machukani gasogete kurwa senka yabo asika ke myaka 50 yaitire kurinde tache kwirana egento kiabairete gukagera bunani gokero kende asireti ubugima bwa ekare oyolimo majete buno yo mito obweta akagenda bine gasi agenda tache kwirana arabu una tache te kwirana obere myaka yonsi paka toaja koire birangaringa igachetaga kwa nabase aba na bakoi ba moiteteria kinyata ko dio bugambika kiya mambo ya moitete bamura na batoyete boyo muru mintu kiagara isene rongo manda stada igorige dia kana rengo moke no moke oyo machuko mintu kagende no moto gende ko ese gasi kagende gasi taji kuirana ekararigeria omwana mwabaru ari mukomba nakitega ari mukomba nyareka nakite eria karago je tinjo njaga kanyana ngakine giko koje kubuna akoraki akana gite mukomba uyu mintasirete kana gite tajeti goche intoboigo kiabairete gutuma omonto kumorigia ime county ya Makueni abwasi banyorete chinkuma buna no abeire gakomenya sika kie myaka yo yonsi nje natume tu nechiango bagantumire namba baganderia ngasokoro yo gakara saguru nga Makueni ari wote onere nenga imoka igoro tsari kijenge 20 ngamunyoka bakorro bananganya rumo chief tukagamba mugako yo asenarare ngoko rigasi na mumrojiga nigasi yao kore ngo munande tukamonyora ngamweresera ngamo interrogate ngamoboria maswali ngamanyanga nere erinde ryo tukaimoka tukangyagocha jaro tuatete gocha na atagite kukana ngamweberera kabisa na mugambi muchifu gabo endaganja tugacha na tugite Nairobi ga na rero twabuka gocha ga tuikiro tugwagira nsandi ya mama abuga nigagokire kubwatana n'abantu bandi kurwase amate yaye aboigo gotebuna nigarachie kugoka komenya sama tukatigariti asobogima bwense yega komenya amo n'abantu be amate yo kurinde gento kyugo ichania nkirie ngata manyite abange babaria anyora senka yaye mugambo mukubumbia lakini miaka tukuyo ya etini mengi bono bunandeiga iwete na no eti uwembe gamanyi ngatakwita koko amen koko umejina kwanya amende shikono bone gento kikonyira niyo mtura budi mesigeria na yonsi tunywe bona ngebetina atukura cha bwangu abantu barando labarana nkweli moyo ndi ndira ntokoro mungu litikuja yana tabata nyo andi twabo kule kibinti byasi kuja ndalenge kuwa Ginko reporteria egetosenigia Voice of Victory korega se ward ya Gisusu gotoka imebunge ya Nyaribari Masaba ime county ya Kisii incheni gonkoro kwa Eric Maube.